Gamlakpi mual tungah singlamteh tul gemgam, gentheihna maizumna lim ahi. Kuampi ka it hi, leitung buppi tan ding, a ithuai penpa hong sihna hi. Tua singlamteh ken ngil ngei kei ning. Na min pha ka tut zawh mateng. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Mi in tua singlamteh a thusim loh hangin, ken ka phawk tawntungna a thu in. Pasian Tuuno in vantung nopna nusia hi. Calvary mualah tua pua dingin. Tua singlamteh ken ngil ngei kei ning. Zawhna min pha ka tut zawh mateng. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin, sisan luangin Jesu hong si hi. Pasian Tapa sisan siangtho a hong banna, tua singlamteh ka velvel nuam hi. Tua singlamteh ken ngil ngei kei ning. Zawhna min pha ka tut zawh mateng. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei ning. Taina zumna ka thuakpih hangin. Tua hileh khatvei ciang a itna hong sam ding, amah tawh a minthang khawm ken ngilh ngei kei ning. Zawhna min pha ka tut zawh mateng, tua singlamteh khah lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Tua hun nipi ngana i tung ta hi. Maikal hileh Palm Sunday hi ding. Tua khit ciangin ah Holy Week siangtho, nipi kal siangthote hong tung ding. Tua ciangin ah Paska pawlte hong tung ding. Tua hi-in ah a diakdiakin ah i pawlpi hong hilhna tawh kizui-in tua hun sungah pumpi kidengna, sitpiakna, mawhna danlohna, tua bek tham loin Paska hong tun ciangin ah zong mawhsunnate a tawm pen Paska hun sungin ah mawhsunna hi zongin siangtho pumpi sanna cihte a tawm pen i neih zelzel theih nadingin i hanciam dingin ah kitheisak hang, tha kipia nuam hang. Missa biakpiakna sungah kisam thupha hehpihnate Topa Pasian kiangah ngenkhawm ni. U le nau tawh hih biakpiakna pen siangtho taka i bawlkhawm theih nangin i mawhnate kisik cian ni. Vanglian Topa Pasian le u le naute mai-ah ka lungsim seng le ka gamtat le ka gamtat lohna tawh tamveipi hong mawhna ka hih manin ka mawhna kong sut hi. Ka mawhna hi, ka mawhna hi, ka mawhna lianpi mahmah hi. Tua ahih manin a ding thu nuamsa nading un siangtho nungak Maria, vantung mite, mi siangtho khempeuh le u le naute tungah kong thum uh hi. Vanglian Topa Pasian in eite hong hehpih henla, i mawhnate hong maisak hi teh, tawntung nuntak nopsakna hong pia ta hen. Amen. Oremus. Pa aw, na Tapa Khristu ka bat theih nadingun hong hu ta in. Amah in leitung mite itin kote hong gupkhiat theih nadingin sihna hong thuak hi. Amah hangin, amah hong itna in kote hong khanglosak henla, ama gamtat hoihnate in kote lam hong lak ta hen ci-in, na Tapa kote Topa Jesu Khristu suangin kong ngen uh hi. Amah in nang le Kha Siangtho tawh Pasian khat suakin a tawntungin nungta in a uk hi. Amen. Zehtan hun sungah nipi ngana Lai Siangtho masa. Ezekiel Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. A lian 37, tang 12na pan 14na ciang. Tua ahih ciangin ka mi Israel-te tungah thu gen inla, Topa Pasian in hih bangin ci hi, ci-in gen in. Ka mite aw, na hankhukte uh ka hong ding a, tuate panin kong lakhia to ding hi. Note Israel gam kong puak kik ding hi. Note na kiphumna uh hankhuk hong honsakin kong paikhiatpih ciangin keimah Topa ka hih lam na hong thei ding uh hi. Note sungah keima kha ka hong guan ding a, note hong hingsak kikin na gam uhah ka hong tengsak kik ding hi. Tua ciangin keimah Topa ka hih lam na hong thei ding uh hi. Hih bangin ka hong hihna ding thu ka kiciam zo a, ka kiciamna bangin ka hong hih ding hi. Keimah Topa in hih thu ka gen khin zo hi, ci-in gen in, hong ci hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Topa Pasian tungah i lungdam hi. Topa itna kip tawntung a, amah in hong honkhia nuam tawntung hi. Topa itna kip tawntung a, amah in hong honkhia nuam tawntung hi. Topa aw, a thukpi sung panin nangma tungah thu ngenin kong kiko hi. Topa aw, ka aw hong za in, ka thumna aw gingte hong ngai in. Topa itna kip tawntung a, amah in hong honkhia nuam tawntung hi. Topa itna kip tawntung a, amah in hong honkhia nuam tawntung hi. Nangmah in mawhnate ciamteh lecin Topa aw, kua in thuak zo ding hiam? Ahi hangin nangmah in mawhnate maisak na hih manin nang hong kikihta hi. Topa itna kip tawntung a, amah in hong honkhia nuam tawntung hi. Topa itna kip tawntung a, amah in hong honkhia nuam tawntung hi. Ka kha in Topa ngak a, ama kammal lamen in a lunggulh hi. Galvilte in zingsang a ngak lah sangin ka kha in Topa ngak lah zaw hi. Topa itna kip tawntung a, amah in hong honkhia nuam tawntung hi. Topa itna kip tawntung a, amah in hong honkhia nuam tawntung hi. Israel aw, Topa muangin, bang hang hiam cih leh Topa itna kip tawntung a, tatkhiatna ding vangliatna tawh Israel mite mawhna khempeuh panin tankhia ding hi. Topa itna kip tawntung a, amah in hong honkhia nuam tawntung hi. Topa itna kip tawntung a, amah in hong honkhia nuam tawntung hi. Topa itna kip tawntung a, amah in hong honkhia nuam tawntung hi. Topa itna kip tawntung a, amah in hong honkhia nuam tawntung hi. Lai Siangtho nihna, Rom thuzuite tunga Paul laikhak sung pan simna ahi hi. Rom a lian 8, a neu 8 pan 11 ciang. Ci le sa deihna sungah a nungta mite in Pasian lungkimsak zo lo uh a, ahi zongin Pasian Kha Siangtho in note sungah hong ten nak leh note in ci le sa deihna na zui kei ding uh hi. Note Kha Siangtho sungah na om uh hi. Khristu Kha a nei lo mite in Khristu mi hi lo uh hi. Ahi zongin note sungah Khristu a om leh mawhna hangin note pumpi a si hangin na kha un dikna hangin a nungta hi. Note sungah sihna pan Jesu Khristu a thokiksak Kha Siangtho hong ten leh sihna pan Jesu Khristu a thokiksak Pa in note sungah a teng ama Kha Siangtho hangin a si thei na pumpi uh zong nuntakna a pia ding hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Topa Pasian tungah i lungdam hi. Pahtawina. Jesu Khristu aw, na tungah pahtawina le phatna om ta hen. Keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mite si ngei lo ding hi, Topa in ci hi. Jesu Khristu aw, na tungah pahtawina le phatna om ta hen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Johannem. Gloria tibi, Domine. A lian 11, a neu 1 pan 45. Tu-in Maria le a sanggamnu Martha tenna Bethany khuaneu ah Lazarus kici mi khat cina-in a om hi. Cinapa Lazarus sanggamnu Maria pen Jesu khe sathau namtui nuh a, a sam tawh a nulsaknu ahi hi. Tua ahih ciangin a sanggam numeite in Jesu kiangah mi sawl uh a, Topa aw, na itpa cina-in a om hi, ci-in a vaikhak uh hi. Ahi zongin Jesu in hih thu a zak ciangin, hih natna in sihna ding natna hi lo hi. Pasian minthan nading hi a, tua thu hangin Pasian Tapa a minthang ding hi, a ci hi. Jesu in Martha, a sanggamnu le Lazarus a it hi. Ahi hangin Lazarus cinat thu a zak ciangin pai loin a omna mahah ni nih a tam lai hi. Tua khit ciangin a nungzuite kiangah, Judea gam lamah pai kik ni, ci-in a gen hi. A nungzuite in Jesu kiangah, Rabbi aw, Judah mite in tu-in suang tawh nang deng dingin hong sawm lai uh ahih ciangin tua lamah pai kik ding na hi hiam? A ci uh hi. Jesu in, sun hun sung nai 10 le nai 2 pha hi lo ahi hiam? Mi khatpeuh in sun laitakin lam a pai leh leitungah khuavak ahih manin khua mu a, a kisui kha kei hi. Ahi hangin amah in zan laitakin lam a pai leh amah tawh khuavak om lo ahih ciangin a kisui kha thei hi, a ci hi. Tua bangin thu a gen khit ciangin Jesu in, eite lawmpa Lazarus ihmu in a om hi. Amah a phong dingin ka pai ding hi, a ci hi. A nungzuite in, Topa aw, amah ihmu ahih leh na dam lel ding hi, a ci uh hi. Jesu in Lazarus sihna thu a gen hangin a nungzuite in a ihmu taktak a cihna a sa uh hi. Tua ahih ciangin Jesu in, Lazarus si zo hi. Note in na upna dingun tua lai-ah om lo ka hih ciangin note adingin kei ka lungdam hi. Ahi zongin ama kiangah va pai in, va pai ni, ci-in teltakin a gen hi. Unau peng cihkhiatna nei Didymus kici Thomas in a nungzui dangte kiangah, amah tawh sihna a thuak khawm dingin ei zong va zui ni, a ci hi. Jesu a tun ciangin Lazarus hankhuk sungah ni li om khinta hi, cih a thei hi. Tu-in Jerusalem khuapi panin Bethany khuaneu tai 2 dektak a gamla hi. A sanggampa sihna hangin Martha le Maria a hehnem dingin Judah mite tampi hong pai uh hi. Jesu hong paina thu Martha in a zak ciangin a dawn dingin a pai hi. Maria ahih leh inn sungah tu-in a om lai hi. Martha in Jesu kiangah, Topa aw, nang om lecin ka sanggampa a si kei ding hi. Ahi hangin tu nangawnin zong Pasian kiangah na nget peuhpeuh Pasian in hong pia ding cih ka thei hi, a ci hi. Jesu in amah kiangah, na sanggampa a thokik ding hi, a ci hi. Martha in Jesu kiangah, ni tawp ni a thawhkik hunah amah hong thokik ding ka thei hi, a ci hi. Jesu in amah kiangah, keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mi a si zongin a nungta ding hi. Nungta a kei hong um peuhmah a si ngei kei ding hi. Hih thu na um hiam, ci-in a dong hi. Amah in, ka um hi, Topa aw. Leitungah hong pai ding Pasian Tapa Khristu na hi hi, cih ka um hi, a ci hi. Tua banga a gen khit ciangin Martha ci-a sanggamnu kiangah, hih lai-ah Siapa hong tungta a, nang hong kan hi, ci-in a ko sim hi. Maria in hih thu a zak ciangin thakhatin dingkhia a, Jesu a va dawn hi. Tu-in Jesu khua sungah lut nai lo a, Martha tawh a kituahna munah a om lai hi. Inn sungah Maria tawh a om, amah a hehnem Judah mite in Maria thakhatin dinga a paikhiat a muh uh ciangin hanah pai-a a va kap ding sa-in ama nung a zui uh hi. Jesu omna mun Maria hong tung ciangin amah mu a, a khephungah khukdinin, Jesu aw, nang hih lai-ah om lecin ka sanggampa si lo ding hi, a ci hi. Maria kap a om ahi zongin amah tawh hong paikhawm Judah mite zong amah tawh kap a om Jesu in a muh ciangin a lungsim nakpitakin sukha-in lunggim mahmah hi. Amah in, koi-ah na vui uh hiam, ci-in a dong hi. Amaute in Jesu kiangah, Topa aw, hong pai inla hong en in, a ci uh hi. Jesu a kap hi. Tua ahih ciangin Judah mite in, en un, amah in Lazarus bangzahtakin a it hiam, a ci uh hi. Ahi hangin amaute pawlkhat in, mittawte khua a musak thei hih pa in hih mi zong a sih loh nadingin bawl thei lo ahi hiam, a ci uh hi. Tua khit ciangin Jesu in a lungsim sung uhah, nasa mahmah kawmin hanah, a lungsim sungah nasa mahmah kawmin hanah a pai hi. Tua han suanghawm khat hi a, suangtum khat tawh kisin hi. Jesu in suangtum hemkhia un a ci hi. Misipa sanggamnu Martha in, Topa aw, tu-in ahih leh a uih ta ding hi. Bang hang hiam cih leh a sih zawh ni li pha ta hi, a ci hi. Jesu in ama kiangah, Kei nong up leh Pasian minthanna na mu ding hi, hong ci zo hi lo ka hi hiam, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in suangtum a hemkhia uh hi. Tua ciangin Jesu dakto a, Pa aw, ka thungetna hong ngai na hih ciangin na tungah ka lungdam hi. Nangmah in ka thungetna nong zaksak tawntungna ka thei hi. Ahi hangin nangmah in kei nong sawlna thu hih lai-ah ding mite in a up theih nadingin tu-a bangin hong ngen ka hi hi, a ci hi. Tua bangin a cih khit ciangin, Lazaru aw, hong paikhia in, ci-in nakpi-in a sam hi. Misipa a khut le a khete hanpuan tawh kitunin a maitang puan khat in a kituamsah in a paikhia hi. Jesu in amaute kiangah, Amah phelkhia unla paisak un, a ci hi. Tua ahih ciangin Maria kiangah a hawh Judah mi tampite in Jesu bawl na lamdang a muh uh ciangin amah a um uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa, nang tungah phatna om ta hen. Lai Siangtho masa Ezekiel Lai Siangtho sungah mundang gamdang, a diakdiak in ah Babylon gama saltang a kiman sal a om Israel minamte ni khat ni ciangin hotkhiatna ngah dingin a om nading uh thu Prophet Ezekiel in ah genkholhna, a diakdiak in ah lametnate tangko hi. Tua hi in ah Topa Pasian in ah amaute i lametna ahihna thu, tua ciangin ah Sam Lai Siangtho sungah Topa itna kip tawntung a, amah in hong honkhia nuam tawntung hi, ci hi. Topa Pasian in eite a tawntungin hotkhiat nopna lungsim nei hi, cih thu hi Sam Lai Siangtho tungtawnin ah i thei hi. Tua ahih ciangin ah eite in ah hotkhiatna i ngah theih nadingin amah i phuhsa pawlpi, Catholic pawlpi in ah lampite hong sialsak hi. A diakdiakin hua hun sungah pumpi kidekna, citpiakna, mawhna danlohnate, tuate semin bawl lehang eite in ah hotkhiatna i ngah thei ding hi, cih thu hih Sam Lai Siangtho tung panin a thakin ah phawk ni. Lai Siangtho nihna leuleu ah Rom thuzuite kiangah Misiangtho Paulu i laikhakna thu i mu hi. Eite in ah Topa Jesu Khristu um mite i hih ciangin ah, tawntung nuntakna ah amah tawh a lut dingte i hihna thu Lai Siangtho nihna in ah eite hong phawksak hi. Hih lungdamna Lai Siangtho en leuleu lehang Martha, Maria le Lazaru unau thumte Topa Jesu tawh a ki-it mahmahna thu uh bek tham loin tuni ahih leh Lazaru si-in Topa Jesu in a thawhkiksakna thu i mu hi, i sim hi, i za hi. Hih in ah tuni Lai Siangtho i buppi en lehang life and death, nuntakna le sihna cih thu. Tua khit ciangin ah hih lungdamna Lai Siangtho tungtawn panin ah eite in ah i theih ding thu in ah bang ahi hiam cih leh Topa Jesu in ah eite hong gennop thu in ah sihna, thawhkikna cih thu eite hong theisak nuam ahi hi. Bek tham loin amah i sih nading thu le thawhkik nading thu, Lazaru a thawhsak kikna tungtawn panin eite hong theikholsak hi. Hih in ah a masa penpen in ah Lazaru a sihna thu en pak lehang Topa Jesu in ah hih thu, Lazaru dam lo hi cih thu a nungzuite in a zaksak ciangin ama omna ah ni nih tam beh lai hi, ci hi. Tua hi in ah ei i ngaihsutna tawh ngaihsun lehang Lazaru a it mahmah, a kimeltheihpih mahmah, a tundetna, tua ciangin ah a naute, a sanggamte hi Maria, Martha-te tawh zong Topa Jesu pen kimaingapin ki-it mahmah uh hi. Dam lo hi cih thu ama tungah kizasak hi napi-in Topa Jesu thakhat thu-in paipah lo hi. Hi in ah ei leitung mite i ngaihsutna lam panin ah ngaihsun lehang khat veivei Topa Pasian in i kisapna thuphate a hun lapin hong pia lo hi kici kha thei mai ding hi. Ahi hangin ah Topa Jesuh in ah ama i geelnate, Topa Pasian in ama i a geelsanate hih Lazarus tungah hi zongin, tua ciangin ah tuni tuhun ah eite khat ciat khat ciat tungah zong geelkholhsa in ah nei hi. Ahih ciangin ah i theih ding thu in ah Topa Pasian in cikmah hun in ah eite a dingin ah a geelsakna ah, hong geelsakna ah zekai ngei lo hi cih thu. Lazarus cihna ni nih bang Topa Jesuh pai lo in ah a omna om lai ci hi. Tua ciangin ah en to lehang Lazarus na si leuleu hi. Lazarus a sih ciangin ah Topa Jesuh va pai hi. Tua hi in ah ni li pha khin ta hi ci hi. A kivui zawh ni li pha khin ta hi ci hi. Tua hi in ah bang hangin ah ni li pha hiam cih leh si takpi hi cihna hi. Si takpi hi cihna hi. Bang hang hiam cih leh Jew-te i ngeina ah mi khat pen a sih ciangin ah ama i kha ci ni maw, ni thum sung tua a luang kim ah hi zongin om lai hi ci hi. Tua hi in ah ei Khristian upna tawh zom kik leuleu lehang mite pen i sih ciangin ah, i sih phet in ah personal judgment, khatta khatta thukhenna i thuak hi. Tua hi in ah Lazarus le mihaupa maw, tangthu sungah zong eite in ah i mu thei hi. Tua hi in ah mihaupa a sih phet in ah gimthuakna ah tung, tua ciangin ah Lazarus le Abraham pen galmuh. Tua hi in ah tua pen bang ahi hiam cih leh eite i sih phet in ah khat ciat khat ciat thukhenna i thuakna thu hong phawksak hi. Hi in ah Lazarus pen si takpi hi cihna hi. Ni li cih ciangin ah, ni thum hi khin, ni li hi ta ahih ciangin ah si takpi bek tham loin a sanggamte in ah zong ni li pha ta, uih ta ding, muat ta ding hi ci hi. Ahi hangin ah Topa Jesuh in ah tua a si khinsa Lazarus pen thokiksak hi. Tua thawhkiksak ciangin ah zong bang danin ah thokiksak hiam cih leh hankhuk ah dak in ah Lazarus aw hong paikhia in ci-in ah a meng pia kammal bek tawh bangmah sepna bawlnate nei lo. Tua nungkal ahih leh Topa Jesuh in ah mittawpa a dam loh, a mittawtna pen a cil tawh buan cim bawlin a mit ah nuhsak in ah damsak hi. Tua hi in ah ama i a khut mahmah tawh lawngin bek tham loin ah leite tawh ama i a mitte nulsak in tua panin ah damna a ngahna thu nungkal in ah eite in ah i za hi. Tuni leuleu ah Topa Jesuh in ah hih a si khinsa pa pen piancil lai-ah Topa Pasian in ah kam khat bek tawh piang hen cih thu. Topa Jesuh tun a sawt loin ah sihnate, thawhkiknate hong tung ding hi ta ahih ciangin ah ama i Pasian taktak ahihnate damdam in ah a sang penpen in ah hong lak toto ta hi. Piancil lai-in ah kam khat in ah piang hen a cih thute tun Topa Jesuh in ah hong zang kik ta hi. Lazarus kiangah bangmah lawng lo, bangmah zong amah sukha loin kammal khat bek tawh hong paikhia in na lupna pan, ahih kei leh hankhuk sung pan, hankhuk panin ah awng in ah Topa Jesuh in ah sam in ah a meng pia, hong paikhia in hong tho in ci-in ah thu pia hi. Hi in ah Topa Jesuh sihna thawhkiknate thuak ding hi ta, amah zong thokik ding hi ta. Tua thute Topa Jesuh in ah a nungzuite le a kim a pam a omte damdam in ah ama i Pasian hihnate bangmah sit loin ah hong lak hi ta hi. Bang hang hiam cih leh ama i nite, ama i hunte nai semsem hi. Judea gamah pai kik ding a cih ciangin ah a nungzuite in ah amah a masa in ah phal lo uh hi. Thukimpih lo uh hi. Bang hang hiam cih leh amau Judea gam panin ah mundangah Samaria gam lamah lungdamna thu tangko dingah hong pai uh ahi hi. Bang hang hiam cih leh Judea gamah amaute mite in ah suang tawh denlup dingin ah na kithawi uh hi. Tua ahih ciangin ah tua gam panin ah taikhia in mundang gamdangah, pyine dangah pai-in lungdamna thu a tangko uh ahi hi. Ahi hangin ah Topa Jesuh in ah Lazarus te unau it ahih ciangin ah mite i thah ding, mite i bawlsiat ding cihte zong ngaihsun zo nawn loin, suang tawh a kidenlup sawmna, a kibawlsiatna mun, tua mun mah ah hong kileh kikin Lazarus tungah, Martha le Maria te unau tungah ama i itnate lak hi. bek tham loin amah i Pasian hihnate a kim a pam a om mite ciamsak hi, musak hi. Tua hi-in ah Topa Jesu in ah nuntakna le thawhkikna ahihna thu hih lungdamna Lai Siangtho tungtawn panin ah eite in ah i mu hi. Hua hun sungah eite in ah zong Topa Jesu i hong hilhna thute, Topa Jesu i lamlahnate eite in ah i telzawh nadingin i hanciam ding thupi hi. Thawhkikna ahihna thute, nuntakna ahihna thute i phawk ding kisam hi. A diakdiakin ah i mawhna dante, mawhnate kisikin, mawhna dan lohnate bawlin Topa Jesu tawh i kinai semsem theih nadingin i hanciam ding kisam hi. Tua hileh amah i sep le bawlte eite in ah i tel ding hi. Amah i sep le bawl a telte, prophet-te, tua ciangin ah amah i nungzuite in ah amah i tu laitakah a sep a bawlte a neng a tawngin a tel loh hang un ah amaute in ah a lungsim sungah kemcingin hih thu le late pen phawk tawntung uh hi. Ahi hangin ah a um lote, midangte, a kim a pam a om lungguhte ci dih maw, ahih kei leh lungsim kiniamkhiat lote in ah Topa Jesu i sep le bawlnate sang zo lo, bek tham loin ah um tuan lo uh hi. Tua hi ciangin ah ei Khristian thuzuite, Topa Jesu i nungzuite i hihnate a thakin kiphawkin, nuntakna thak tawh kalsuanin Topa Jesu i sialsa lampite hoihtakin i totzawh nading le nikhat ni ciangin eite tawntung nuntak nopsakna ah amah tawh i lutkhawm, i omkhawm theih nadingin ah hua hun sungah eite nakpitakin ah kipuahpha in ah kigingkhol ni ci-in ah hih lungdamna Lai Siangtho le i zak Topa Pasian i kammal tungtawn panin ah tuni tha la ciat ni. Credo in unum Deum. Pathe omnipotente, Factor et caeli et terrae, visibilium omnium, et invisibilium, et unum Dominum Jesum Christum, et unum Deum Genitum, et ex Patre natum, ante omnia saecula, Deum de Deo, Lumen de Lumine, Deus verum, de Deo verum, genitum non factum, consubstantialem Patris, per quem omnia facta sunt, qui potest nos homines, et potest nostram salutem, descendit di caeli, et incarnatus est de Spiritu Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus est eum pro nobis, sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die, secundum Scriptura, et ascendit in caelum, sedet dexteram Patris, judicare vivos et mortuos, cuius regno invenificit, et in Spiritu Sancto Dominum, et vivificantem, qui ex Patri Filioque procedit, qui cum Patri et Filio simul adulatur, et cum glorificatur, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. U le naute aw, ngenten ngah ding hi, zongten mu ding a, kiute kihon ding hi ci-in Topa Jesu hong gen mah bangin Catholic pawlpi a ding kisapna tuamtuamte Topa Jesu Khristu suangin Pa Pasian tungah ngenkhawm ni. Nu Catholic pawlpi tungah thupha nong piak nading le a lianbel siampipa Francis pen nong cin nong kem nadingin. Kote hong kem ka siampi lianpa U Julian na hehpih inla, siampi liante, siampite, tangval siangthote, nungak siangthote, leithuhilhsiate khempeuh in na deihna zuizawh nading uh le na thuzui mite hong makaihzawh nading un. Khangnote in biakna lamah nasep nopna lungsim a neih theih nading uh le a kisam hehpihnate nong piak nadingin. Kote thungetna khempeuh hong sang in Pa aw. Hih biakpiakna sungah hong kihel u le naute upna lametna itnate hong kipsak inla, na thu a palsat u le naute na pawlpi sungah nong lutkiksak nadingin. Kote thungetna khempeuh hong sang in Pa aw. An nek tui dawn hong kikhumsak inla, a lauhuai mei, huihpi, guahpi, natna, kialpi le gal lauhuaite tawh nong kipelsak nadingin. Leitung gam khempeuh le a diakdiakin Ukraine le Russia le Kawlgam sung mahmah kiliamna hong omsak inla, Kawlgam bumpi ah na pawlpi a kizel theihna dingin. Kote thatang hi a, kong mel kong suan uh Topa Pasian aw, na Tapa i suan in na tate thungetna hong sang in. La nambat 37. Leitung nuntaknate beibei in, hunten mual hong khupsan ta hi lo maw? Lawm aw, hun hoihna nei lai-in Topa adingin na zat ding hi lo maw? Topa hong piaksa i nei i lamte tuni in biakinn ah puak ni. Topa hong piaksa i sum i paite Topa lungdamin hong sang ding hi. I neihsa i sum i paite tawh Topa inn siangtho sungah pai ciat ni. Hong pai in na neih vante tawh ama sungah lungnopna kicing zaw hi. Topa hong piaksa i nei i lamte tuni in biakinn ah puak ni. Topa hong piaksa i sum i paite Topa lungdamin hong sang ding hi. Topa hong itna kicing lua ve, nuamna kamin kigen khin zo lo hi. Hong piaksa gui le galette Topa adingin lungkim takin pia ni. Topa hong piaksa i nei i lamte tuni in biakinn ah puak ni. Topa hong piaksa i sum i paite Topa lungdamin hong sang ding hi. U le naute aw, vanglianpa Pasian in keima le note piak biakpiakna pen lungkim taka hong san nangin thu na ngen un. Ama minthanna ding ahi zongin, ama siangtho pawlpi le eite phattuamna ding ahi zongin, Topa Pasian in na khut sung pan biakna hong sang ta hen. Pa aw, ko Khristian innkuante in kong cit piak uh biakpiakna vante hong sang ta in, tua kong piak ding uh siangtho pumpi biakpiakna in kote sungah om Kha Siangtho nuntakna hong thakhauhsak ta hen ci-in, kote Topa Jesu Khristu suangin kong ngen uh hi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Deus nostrum. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est sanguem et salutare nos tibi semper ubique gratias agere. Domine sancte, Pater omnipotens et aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Ipse enim verum homo Lazarum flevit amicum, et Deus aeternus et tumulus suscitavit, qui humani generi miseratus ad novam vitam sacri mysterii nos adducit. Per quem majestatem tuam adorat exercitus angelorum ante conspectum tuum in aeternitate laetantium. Cum quibus et nostra voces admitit jubila Dei precamur sucia exultatione dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Pa Pasian aw, sianthona khempeuhte phungpi na hi a, na siangtho takpi hi. Tua ahih manin hih kong piak uh biakna vante tungah vandai tui bangin na Kha Siangtho hong sawlin hong siangsak inla, kote ading Jesu Khristu si le sa suah nangin kong thum uh hi. Topa Jesu in leekna thuak a, lungkim takin gimna thuak ma-in khum unla, lungdam a ko khit teh bang nenin a nungzuipite pia a genna panin, hih in note adingin a kipia ding ka pumpi ahi hi, na vekpi un la unla ne un. Tua mah bangin nitak an a nek khit teh haizawng la a, lungdam a ko khit teh a nungzuipite pia a, a genna panin, hih in note le mi tampite mawhna kimaisak nadingin a kibua ding a tawntung thuciam thak ka si ahi hi. Na vekpi un la unla dawn un, kei nong phawk nadingun hih bangin na bawl un. ahi hi. Topa Jesu aw, nong pai kik mateng in, na sihna le na thawhkikna, sihna le na thawhkikna thuthangsak ka lak uh hi. Tua ahih manin Pa Pasian aw, kote Topa Jesu sihna le thawhkikna ka ngaihsut kawm un hih nuntakna khawm un le gupna pen na tungah biakna in kong pia uh hi. Na mai-ah dingah na nasem dingin kote nong tel manin ka lungdam uh hi. Topa Jesu si le sa sang kote pen Kha Siangtho Pasian in ci khat pum khat hong suahsak nangin kiniamkhiatna tawh kong thum uh hi. Topa Pasian aw, leitung mun khempeuh a om na pawlpi hong phawk inla, a lian bel siampipa, ka siampi lianpa uh Julian, siampi khempeuh na pawlpi sungah, siampite khempeuh na pawlpi sungah ki-itna tawh hong kidimsak in. Thawhkik ding lametna i mu ka u ka naute uh le nang tawh kilemtaka a si mi khempeuhte na khuavak na musak in. Na deihna bangah zui tawntung Pasian nu nungak Maria, a lawmpa Siangtho Joseph nungzuipite, mi siangtho khempeuh le kote khempeuh in hong pahtawi khawm a, na min kong thansak nangun hong hehpih inla, tawntung nuntakna nong piak nadingin na Tapa Topa Jesu suangin kong thum uh hi. Per ipsum et cum ipsum et in ipsum est tibi Deus Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen. Na gam hong tung hen la, na min hong thang ta hen. Vana na deihna kicing bang, lei-ah zong kicing hen. Vangliatna le ukna khempeuh a tawntung nang ahi. Nisim a kisam nek le dawn, tuni zong hong pia in. Hong mawhte ka maisak bangun, ko mawh hong maisak in. Themna hong thuaksak kei inla, mawhna pan hong hon in. Vangliatna le ukna khempeuh a tawntung nang ahi. Topa Pasian aw, i lohna teng khempeuh pan honkhia inla, tuhun laitakin kilemna hong pia in. Kote hong gum Jesu Khristu hong paikikna le tawntung nuntakna lamen kote pen nong hehpihna in mawhna le sinkham lungkhamna khempeuh tawh hong kipelsak tawntung in. Na gam sungah ukna khempeuh, vangliatnate khempeuh, minthanna a omte khempeuh a tawntung nang ahi. Topa Jesu aw, na nungzuipite kiangah lungnopna le kilemna kong pia hi, na cih mah bangin ka mawhnate uh cing loin na siangtho pawlpi upna ngaihsun inla, kilemna le kibawlna na deih bangin hong pia in. Na nungta tawntung kote hong uk Topa aw. Amen. pace. Agnus Dei, Christo lis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. En un, leitung mawhnate lakhia Pasian Tuuno en un, siangtho Tuuno a sangte in thupha ngah uh hi. Topa aw, ken sungah nong lut dingin ka kilawm kei hi. Na kam bekin thu hong pia lecin ka kha in dam pah ding hi. La nambat 62. A vanglian a minthang Topa Jesu in pawi lianpi hong khamsak hi. Hih pawipi sungah i nek i dawn dingin i Topa si le sa hi. Hih pawi-ah hong pai un, ei a ding a baihsa om hi. I nuntak tawntung thei nangin hih pawi an va ne ciat ni. I pute i pate sehnel gam sungah manna mo ne-in si hi. Eite nek khomun-in hong nungtasak a, lungdamin la i sa hi. Hih pawi-ah hong pai un, ei a ding a baihsa om hi. I nuntak tawntung thei nangin hih pawi an va nek ciat ni. Topa si le sa ne lo dawn lote in nuntakna ngah lo ding hi. Topa si le sa a ne a dawnte in tawntung nunna ngah ding hi. Hih pawi-ah hong pai un, ei a ding a baisan om hi. I nuntak tawntung theih nangin hih pawi an va ne ciat ni. Vantung pan hong kumsuk khomun ka hi a, nuntakna khomun ka hi. Tua nuntakna khomun a nete in a thawhkikna ngah ding hi ci. Hih pawi-ah hong pai un, ei a ding a baisan om hi. I nuntak tawntung theih nangin hih pawi an va ne ciat ni. La nambat 53. A it huai bel Topa Jesu, keima Topa ka it pen hi. Ka it ngei bang Topa Jesu, a tawntungin ka it ding hi. Jesu sapna sakramentu, i semsem nangin hanciam ni. Jesu sapna sakramentu, i semsem nangin hanciam ni. Maria lungtang bang deih ing, amah bangin na nei ing. Topa hong it tawntung nuam ing. Jesu sapna sakramentu, i semsem nangin hanciam ni. Jesu sapna sakramentu, i semsem nangin hanciam ni. Siampa aw, na omna mun lamdang bel hi. Nangma si le nangma sa tawh mihing khempeuh nong vak hi. Jesu sapna sakramentu, i semsem nangin hanciam ni. Jesu sapna sakramentu, i semsem nangin hanciam ni. Siangtho pumpi ka nek ciangin, ka Topa tawh ka om khawm hi. Ngaihsut zawh loh thu thuk hi-in, a tawntungin kong bia ding hi. Jesu sanna sakramentu, i semsem nangin hanciam ni. Jesu sanna sakramentu, i semsem nangin hanciam ni. Hong honpa ka it theih nangin, Maria lungtang bang deih-in, amah a bang itna nei-in, Topa hong it tawntung nuam ing. Jesu sanna sakramentu, i semsem nangin hanciam ni. Jesu sanna sakramentu, i semsem nangin hanciam ni. Oremus. Pa aw, tua kong piak uh siangtho pumpi piangpiangna in kote ka thawhkik nading uh hanciamna hi. Na Kha Siangtho ahi banin nuntak tawntungna ka ngah theih nadingun kote hong kingsak ta hen cin, kote Topa Jesu Khristu suangin kong ngen uh hi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite, missa est. Deo gratias. La nambat 475. Maria vantung Tonu aw, Pasian phawk lo tampi om lai. Hih gam sungah teng mite aw, khuamial sungah na om uh hi. Maria zingsawlpi aw, lam hong lak sawlpi na hi. Hotkhiatna thu a gente tawh tonin lam man na hilh ding hi. Leitung a teng mite ading upna hehpihna ngetsak in. Tawntung nopna a ngah nading hehpih inla thu ngetsak in. Maria zingsawlpi lam hong laksawl pi na hi. Hotkhiatna thu a gente tawh tonin lam manna hilh ding hi. Tun vantung gam nuam tung ding mite Pasian thupha va hilh ta un. Maria zingsawlpi aw, lam hong laksawl pi na hi. Hotkhiatna thu a gente tawh tonin lam manna hilh ding hi. Zingsang Maria zingsawlpi aw, lam hong laksawlpi na hi. Hotkhiatna thu a gente tawh tonin lam manna hilh ding hi. Vekpi in tu phot ni. Thuzaksakna tawmkhat hong ngaihsak un. A masa in ah, hun sia kawmkal ah nat le sattam tawh Topa Pasian in ah tuni-in ama biakinn siangtho biakbuk sungah hong kaikhawmin eite a siangtho biakpiakna, Missa biakpiakna sungah hong kihelsak thei bek tham lo in ah, tua siangtho Missa biakpiakna hong pian theih nadingin ah ama i silapa, ama i nasem, i siampipa Topa Khai tungtawnin tuni-in ah eite hih bangin ah Missa biakpiakna kihel thei manin ah i biakpa Pasian tungah ahi zongin, i siampipa Topa Khai tungah ahi zongin ah lungdam i kohna in ah i omna tek panin i khutte sanglap in ah khutbetna tawh lungdam kohna nei khawm ni. Lungdam mahmah hi hang. Hi in ah kal lina pen nidang bang hi leh, biakinn zong kidim zo lo mate, kidim ngei lo hi in ah, tu lamlam ciangin ah, biakinn hi a nuai zong a kita lo in ah, a tung nangawn zong a mate kiom to zihziah hi in ah, bangbang ahi zongin ah Pasian in ah ei teng mate, biakinn dim in ah hong puak ahih manin ah hun sia kawmkal ah ei teng hun manpha ngah thei hi hang ci-in ah zong kigen beh nuam hi hang. A masa in ah i ki-welcome nopna mate hi in ah, hih Malaysia hong tung thak zong tampi ki-om, ahi zongin ah hong tung thak, hong tung luite zong nasepna an saite a sem khawng hi leh zong, Nipi ni off day ngah ding hamsa mahmah mate. Tua kawmkal ah tuni in ah hih Saint Joseph biakinn ah khatvei ko kikhopna mate, Malaysia ka tun zawh khatvei hih Saint Joseph biakinn ah ZCCM kikhopna, Missa kikhopna ah khatvei ka kihelna hi a ci mate. Tuni in hong kikhawm cilte na om uh leh na omna mun pan un ah hehpihna tawh hong dinsak le uh cin, pawlpi mite in ah hong welcome nuam hi ung. Hehpihna tawh na omna pan un ah khatvei kong kikhopna hi ci a mate, hong kikhawm thakte a masa in ah muakna nei phot ni le guai. Omna tek pan hong ding vo leh i om hia? Ok. Nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. Lungdam mahmah ei le, na tu kik vo leh. Kong et pak le 15 kim pha leng kilawm maw? Hi in ah, lungdam hang ei mate. Hi in ah, upna khat sungah, siangtho pumpi sungah, i upna kibatna sungah tuni in ah hih Malaysia ah ei teng kikhai kikawl khawm khai manin lungdam hang. Mailam ah zong mate hih kikhopna pen kal khat, kha khat in ah nih vei ta, kal nihna le kal lina ta ah kikhopna om den hi cih zong kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah, pawl lutna mate, member lutna zong pen kum bei dong ci ni ei mate. Hi in ah kei ka lut thei lai diam mate, tun April kha bang bei kuan ta, eite ka lut thei lai diam cih zong, a ngaihsun kha khawng zong om kha thei maw? Hi in ah hih ZCCM member le MCCM genvai pen, nauh ciah ci om ngei lo maw? I lut hun hun in ah, kum bei dong mah, November kha dong mah kilut thei ding hi. Tua ahih manin ah hong tung thak ahi zongin, ahih kei leh a lut nai lo i om leh BC makaite tungah ahi zongin ah, hih i kikhop ciangin ah biakinn mai-ah ahi zongin ah kilut thei den ding hi cih leh, den ciangin zong hih pamah hall khan gei-ah mate, hih ah Sunday School siamahte ahi zongin, khangnote in ah kongta na na bawl in cin, tua tengah pawl lutna ahi zongin, genvai lutna ahi zongin ah sehsuahte a kipanin tua kongtate a kipia thei ding hi. Tua leh calendar zong om lai hi maw, calendar zong 10 tang khawng om lai manin ah, a nei nai lo, a lei nai lo i om leh, calendar zong i lei dingin ah kigen phapha nuam hi hang. A beisa i kigen mah bangin ah, ei pute khan piakna, ahih kei leh tathite in piakna khawng ah pen Pasian tau bawl ding pen a lem lohna tampi hong om mate. Tua munte ah i calendar khai ziau leng ei a dingin ah, Pasian tau no khat mah hi pah ahih manin ah, calendar lei nai lote in ah calendar zong om lai hi cih tua zong kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah tu kha sung mate, a beisa kha sung tengah i pawlpi in ah i nasepna sungah bang a masa in kipulak nuam hi hiam cih leh Sunday School mate, i Sunday School pen Pasian thusinna zong ci leng bang hong etlawm zaw kik. Bang hiam cih leh ei pen Nipi ni pen hong lem nawn lo maw. Nipi ni pen inntekte in ah amau hih kikhop, amau pen nai 10 le lang a kikhop manin ah, tua khit ciangin ah 11 a kipanin ah 12 le lang nai 1 dekdek ciang pen hih hall khan khempeuh amau hong zang ahih manin ah, ei pen Nipi ni Pasian thusin ding hong lem nawn lo ahih manin ah, tu in ah Sani ni maw, Sani ni in ah naupangte Pasian thusinna kal khatna Sani le kal thumna Sani in ah a beisa tu kha sungin ah nih vei kihih khin ta a, tua sungah naupang 120, 130 bang kihel thei in ah, kilawhcing mahmah maw. Hi in ah nungkal pen hih sangin pen hih tengah Topate nung ngetsak in ah sangin ah khan nih, tua ciangin hall khan sungah khan nih, khan li. Hi in ah tu in gel a bat leh Topa in ah zanin hopih in ah mai kal lam ahih leh hih sangin hih Saint Joseph Convent sang maw, tua hong ngetsak dingin ah tua tengah khan i deih zahzah khan guk bang om ci in ah tua tengah mailam a kipanin ah tua teng kizang kha thei ding. Tuate nu le pate kiangah kong thum nop uh leh kong nget nop uh ah bang om hiam cih leh naupang pen hong tam sim zek mate. Hi in ah 120, 130 bang hong phak ciangin ah sia siamahte in zong baih kisa lo banah kum 5 nuaisiah zong pen 10 val, 15, 20 kim dektak hong om mawk e maw. Hi in ah kum 5 nuaisiah pen hong neu zek mahmah mate. Hi in ah a min takpi zong gen thei nai lo. Tua ciangin ah bangci dia maw, Sunday School kah ding, Pasian thusin ding a hong senpih khin lo. Tua ahih manin ah bangbang hi zongin ah tu kum pen kum 5 nuaisiah hehpihna tawh hong paisak kei nai, hong paisak nai kei phot un. Kum 5 tungsiah mate, kum 5 tungsiahte bek sang phot ding hi hang cih mate, siate tung panin ah request na om ahih manin Pasian thusin ding a hong pai ding khempeuh hehpihna tawh kum 5 a cing sinsen lo peuhmah mate, Pasian thusinna uh ah nong paisak loh ding uh leh kum 5 tungsiah leuleu mate, hehpihna tawh nong paisak hamtang ding uh. Bang hiam cih leh i neu lai mah, i sinte mah mate, a thupi pen ahih manin ah kum 5 tungsiah naupang khempeuh Pasian thusinna ah pelh loin nong paisak un cih mate, tuni in ah hih mun panin kisasak nuam hi hang. Tua in ah Pasian thusinna ah nungkal bang hi leh Saint Mary BEC panin ah Pa Kapte, Nu Dimte innkuan in ah naupangte a nong vaksak ahih manin nakpi takin lungdam hi hang. Hong kikhawm kha hia, Pa Kapte, Nu Dimte nong kikhop uh leh na omna pan hehpihna tawh nong dinsak thei pak uh diam? Pa Kapte, Nu Dimte, Joseph-te hong kikhawm mah ei maw? Khutbetna tawh lungdam ko nei guai. A laizang om ei maw, Nu Dimte, Pa Kapte. Hi in ah a tanu Triza maw, Triza Hoihnu kum 6 cin maw le ka theihkhial kei a leh, kum 8 cin hi zaw hi ngel ing ei. Hi in ah a tanu i birthday maw, i thupha bawlna in ah a lem 300 tawh maw, ma hong pang in ah nakpi takin lungdam. Hi in ah Sunday School zong pen an vak taktak pen 500, 600, khatvei ciang bang 700 bang hong tun toh hun om dekdek maw. Hi in ah ahi zongin amau innkuan in ah 300 tawh ma hong pang ahih manin nakpi takin lungdam. Mailam ah zong mate, ma pangkhawm nuam i om a leh mate, hong thuza le uh cin lungdam takin hong kisang ding hi. Tua khit ciangin ah Sunday School pen nungkal hi leh bus nga bang kitaisak maw, bus nga bang kitaisak ahih manin ah naupangte zong i pawlpi a dingin ah a man bangci dia maw, mailam a dingin ah i lamette le i naupangte hong khankhiat nading ci manin ah pawlpi bus zong Sunday School ahi hangin ah, Pasian thusinna ahi hangin ah bus nga bang kitaisak maw. Tua ahih manin ah nu le pate in zong hanciam takin ah nong paisak tangtang ding uh hih mun panin ah tua Sunday School vai, Pasian thusinna vai kisasak nuam masa hi hang. Tua khit ciangin ah nautui sawp ding tawh kisai pen tu kha sung tuni om lo mate. Hi in ah, ahi zongin ah nautui sawp ding a neite in ah siapa kiangah laite mate, a manlang thei in ah na na ap khol le uh cin May kha sung nungin bel hi ah, Zumate in ah Paska khit ciang hong ci in ah April kha kal lina bangah hong hi thei kha ding ahih manin ah nautui sawp nuam peuhmah in ah siapa kiangah a kitangsamte na na ap khol un. Tua leh tun zong a sawt lo in ah, Paskate, huahunte hong bei in Paska hong tung ding ahih manin ah, kiletthatnate zong mate hong om thei kik ding. Tua ahih manin ah a kiletthat nuam nungak tangvalte ahi zongin kiteng khin a mate, ta nei khinsa a kiletthat nai lote in zong a kitangsam laite, thauhkhansate a manlangin na na ngen unla siapa tawh na na kithuza un cih zong hih mun panin ah a thakin a kiphawk kiksak nuam hang. Tua khitte a thupi mahmah, sorry, siapa, Topa in hong dena hong genna sungah hong tung ding maikal sung pen, mai nipi hong hi leh Singhiang pawi mate, Palm Sunday hong hi in ah, a kal kik sung hi leh Siangtho nipi kal siangthote hong hi in ah, mai nipi pen Saint John ah, Saint John Chapel ah maw, Saint John Bukitna in ah Chapel ah Kawlgam bup level in ah tua tengah Palm Sunday Singhiang pawi kibawl ding ahih manin ah tua sungah ei ZCCM panin zong a tam theithei i kihel zawh nadingin ah hih mun panin kisak nuam hi hang. Kikhopna pen nidanga i pawi bawlna hi lo mate, i pawi bawlna pen tua sangin huang sungin ah tua pen tua i bus khawlna panin ah tangtakin paisuak lai ding, tangtakin paisuak lai leng i vei lamah maw, sangin huang sung mah hi in ah, tua Bukitna in ah hall sungah mai nipi ni Palm Sunday kibawl ding a, tua khit ciangin ah Siangtho ni li ni, Khesil ni mate, tua khit ciangin ah Good Friday, Palm Sunday pen sun nai 12 le lang thunget kipan ding, nai 1 a Missa kipan ding. Tuate Siangtho ni li ni pen nitak nai 10 in ah Missa maw. Tuate Good Friday zong nitak nai 10 mah. Tua ciangin ah Pascha Vigil Mass Sani nitak zong zan nai 10 mah hi dingin ah. Tua ciangin ah Pascha Sunday mate thawhkik pawi ni pen hih ei kiangah pongman mah in ah kal nihna tawh kituak ahih manin ah thawhkik pawi pen hih ei ZCCM Saint Joseph biakinn ah nasia takin ah bawl nuam hi hang a, Missa pen pongman mah hong hi ding. Missa man ciangin ah hawlkhan ah khangnote i makaihna tawh lasakna, lamna cih bangin ah khangnote makaihna tawh pawi nasia takin ah thawhkik pawi bawl ding manin ah khangno panin ah lasa nuam peuhmah in ah i khangno makaipipa hi Lawrence Sanpi kiangah na minte uh a manlang thei in na na pia unla, la taih hun ding ahi zongin a kitangsam bangin ah khangnote in ah hong zasak kik ding hi. Tua ahih manin ah hong tung ding Pascha pawi, thawhkik pawi pen ei ZCCM in ah Saint Joseph biakinn mah ah Missa biakpiakna le Missa man ciangin ah hawlkhan ah pawi nasia takin bawl ding hi hang cih zong hih mun panin ah kizasak nuam hi hang. Tua lo pen bel kizaksak pak ding ka phawk lian om ken cin, den ciangin ah tuni pen Pasian thusinna om lo mate, om lo in ah den ciangin ah siapa in zong singlamteh lamzuih ding a om leh siapa in hong zasak kik in cin. Tua lo i kikhopna teng i man khit ciangin ah tuni pen moh le niangtui mate, moh le niangtui i dawn khit, i nek khit ciangin ah i bus tek tawh i lam zuan ding hi hang cih kigen nuam hi hang. Tuate mai-a i thawhkik pawi ni pen mi zong kitam thei manin ah BEC makaite in ah no veng panin mi bangzah pha thei ding mate, mi bangzah kikhawm thei ding cih zong hong kaikhawm pah le uh cin. Hi in ah tua hih Saint John a kikhop ding vai tawh kisai in ah Saint John panin zong bus kivaihawm ahi zongin khua nitak zan hun ahih manin ah BEC makaite in ah min hong, bangci diam aw, bus taisak ding hong kipia khen lo mate. Tua in ah a zenzen in ah BEC min tawh bus taisak nuam i om leh a manlangin tuni nauhsong maw. Hi in ah MCC makaipipa Mangpi in ah tuni nauhsong ci ahih manin ah mawtaw pen Saint John pan a hong kivaihawm ding maw. Ei ZCC pan hi lo, Saint John pan a kivaihawm ding in ah i taisak nop a leh a manlang thei in ah min i piak ding tua kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin hong tung thakte zong tampi tak om ahih manin ah nasep khawng mate, nasep khawng zong khat le khat kizasak ni maw. Hi in ah BEC makaite tungtawn ahi zongin nasepnate, tu laitak bang nasep nei lo tampi tak ki-om ahih manin ah nasep hoih nasep phate i muh leh zong BEC makaite tungtawn in ahi zongin ko tua tengah nasepna om thei uh ngei mate, ahih kei leh nasepna na theih uh leh kizasak ni cih bangin ah i kizaksak ding cih zong kigen nuam hi hang. Tuni ciang i pawlpi sungah member lut pen 1800 maw, 1800 bang kipha to ta in ah, a sawt loin zong 2000 bang kipha thei kha ding. Hi in ah hong lut nai lote zong manlang thei in hong lut to nading un ah hih mun panin kisasak hang. Tuni Missa biakpiakna sungah hong kikhawm mimal khempeuh Topa Pasian in thupha hong pia inla, hih hua hun sungah mate te in ah, tuni a i zak thu le late mah bangin ah i nuntakna ah kipuahpha in hua hun sung pumpi kidekna ahi zongin citpiaknate a kipanin ah hih hua hun sungah thungetna tawh a kuamah tek kiphawk ciat ni cih kei lam panin ah hih zah thuzaksakna hi inteh. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Zaksak thuah lai nop pakin ah confirmation, Christmas hanthotna tawh kisai, Christmas hanthotna sathau nohna mate tua tawh kisai zong nungin a kizaksak sam mah bangin ah hong sahian hong pia zong om, hong pia nai lo zong om. Tua hi in ah i tel dingin ah, pawlkhatte kiletthat nuamin siangtho pumpi sang nai lo zong na om mai. Mate, tua in ah tua pen a hi thei het lo thu hi in ah, hi thei leh siangtho pumpi zong sang khin ding, tua ciang Christmas hanthotna zong sang khin ding, tuate kiletthat thei, kiletthat pan leng a hoih pen ahih mah bangin ah, inntekte in mai kha sungah tu kha beite sahian hong ngen, hong lat, hong ngen nuam ahih manin ah Christmas hanthotna a sang nai lo peuhmah, a sang nai lo peuhmah in ah tua nong sahian nong piak ding uh. Bang hang hiam cih leh ei Catholic pawlpi upna ah, i Catholic pawlpi i kalsuan zia ah hih Christmas hanthotna sathau nohna i ngah tak ciangin ah ei pen pawlpi a dingin ah mi picing hi pan, mi cingtak hi pan. Mate, tua ahih manin ah, kum 16 pan a tungsiah a ngah nai lo peuhmah tua sahian hong pia le uh cin cih tua kigen nuam hang. Ahih leh i vekin ah khukdin in ah thungetna zom kik ni. Damlo mi khempeuh a dingin ah hih mun panin ah thu ngetsak ni. Kipatna le tawpna nei lo a theihna banga bawl thei vangliatna tawh kidim Topa Pasian aw, hih leitungah na le sat tawh kuamah kibel thei lo ahih mah bangin na it na ngaih na tate in tu-in cinat gentheihna thuak lel na om hi. Na tungah omna hong nei mite pen a bei thei lo tawntung nuntak nopsakna pia thei Topa na hih mah bangin tawmphaka bek ei leitungah zong na tate tungah cidam lungdam hong pia in, amau tangah hehpihna kong thumsak mah bangun na le sat tawh kibelin cidamna ngah khit teh na inn sung pan thi teng tawh hehpih noptuamnate kong pahtawi khawm ding uh hi. Tu-in hong ciah na thukhamnate a ka thanuamna tawh zui zo ding hi. Amen. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kei thungetna kumpinu aw, Jesu, Maria, Joseph innkuan siangthote aw, kong kem dinga Topa Pasian hong sawl vantungmi aw, ngaihsun guan inla, sule-a nong cung kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen.